idi makkunrai taperhatikangngi. Iya ko engka makkunrai mappunnai wajaju, de nengka napake massempajang wajajunna sipongenna nelli, nappamu matu nakenna pakkutana ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narampe gurutta iye. Wallahu alam, saya belum pernah temukan, tapi biasa narampe gurutta. Iya ko engka baju taggattung ko lamarie. 40 ni essona, 40 wenninna ero baju taggattung ko lamarie, na dena mupake iyaro baju lamarie ko lamarie, maka baju itu akan dihisab nanti di hadapan. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah peringatan Maulid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga malam ini kita hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, tentu iyaro niatta, iyaro akkattata untuk peringatiwi ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya lanjut, terlebih dahulu saya memohon maaf atas keterlambatan kami tiba di tempat ini berhubung karena hujan. Iya, Bapak Ibu, de nagaga kendaraanku. Mammotoro majjamaah dimuliakan Allah, kemudian tidak pakai jas hujan. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, saya bisa hadir di tempat ini. Engka jamaah makkada, "Masa biasa Ustaz, engka otota? Lo tega manengngi otoe?" Alhamdulillah hadirin sekalian, saya punya kendaraan itu saya jual. Ubalui dua kendaraan saya, dua otoku ubalu. Untuk apa? Untuk bangun masjid dan pondok tahfiz Quran. Alhamdulillah, masjidnya sekarang sudah ditempati dan pondoknya sementara dibangun sekarang. Alhamdulillah. Makanya saya mohon Bapak Ibu doanya, tello doangi kasi, mudah-mudahan secepatnya pondok tahfiz Quran yang kami bangun bisa cepat selesai dan bisa cepat difungsikan, insya Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebih 14 abad yang lalu, telah dilahirkan ke dunia ini sosok pribadi yang sangat agung dan sangat mulia. Dialah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu makkutanaki makkeda, aga gunana Nabitta nariutusu ri Puang Allah Ta'ala? Ini perlu kita pahami. Salah satu tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu pammase. Dan ini bisa kita lihat dasarnya di dalam Al-Quran. Surah Al-Anbiya ayat 107. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de utusukku Muhammad sangadinna pammase ri sininna alangnge. Jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam riutusu'i mancaji pammase. Naiyaro Puang Allah Ta'ala naparentakki di rupa tauwe. Narekko nakennaki pammase, natujuki pammase, nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala to mario. Mana dasarnya? Ada di dalam Al-Quran. Surah Yunus ayat 58. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakanlah, dengan karunia Allah dan rahmatnya Allah, fabidzalika falyafrahu. Sibole-bolemu simata mariorenno. Jadi Puang Allah Ta'ala parentakki di rupa tauwe, narekko nakennaki pammase, nakkeloreki Puang Allah Ta'ala mario. Natega pammase napaturu Puang Allah Ta'ala ko lino, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu, yero idi umma'na, salah satu bukti kecintaan kita rio rennutta ko pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu iperingati ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Cuma rata-rata tu tauwe leng ekspresinna, pada leng carana tu tauwe paddupai rio rennunna, jamaah dimuliakan Allah. Engka tau makkelong-kelong, engka tau jokka ko tempat rekreasi, ada juga yang siapkan makanan seperti apa yang kita lakukan pada malam ini. Ini salah satu bentuk kecintaan dan kegembiraan kita nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala pammasewe, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Narampe tu panritata. Puncak dari seluruh sifat yang dimiliki oleh manusia, iyanaritu pammase. Aga diaseng pammase? Yasengnge pammase, Bapak Ibu, iyanaritu assininnawa. Itu identik dengan assininnawa. Siammase-maseang, bettuangenna passininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Nakko iyaro sipa assininnawae nabolei tauwe, de nulle sisalai tauwe. Jadi, puncak segala sifat yang dimiliki manusia, iyanaritu assininnawae. Iyako tuli massing nyawae, de tulle sisala aditta. Magi nasisala te adi'na? Nalemmureng perru adi'na, newe makkara-kara adi'na, nasaba de namassing nyawana. Iyako massing nyawana mite adi'na, de nulle sisalae. Makkotoro magi nasisala te kalena. Aga saba'na nasisala te denna kaka'na? Nasaba de namassing nyawana mite kalena. Okko massing nyawana mite kalena, de nulle te sisalae. Magi te nassarang lakkainna? Magi nassarang te benena? Nasaba de gaga yasengnge assininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, yakko engka tu tau boleh yasengnge assininnawa, tau kanja'na itu. Yakko yappunnai ro sipa assininnawa, mesti mabessaki. Irite kasi seddi tau, misalnya mallaleng, nangka mo kendaratta lippaki malai, magai, massing nyawata mite mallaleng. Kemudian Bapak Ibu, irite tau kasi masessa kehidupanna, anre masessa, balanca masessa, atau tongellina masessa, engka mukki lebbi Bapak Ibu, maka insya Allah mesti tabanti, magai, massing nyawata mite, jamaah dimuliakan Allah. Itulah sifat yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu, saya ingin sampaikan kepada kita semua, aja nabang Nabitta mappunnai ro sipa ero. Aja nabang Nabitta mappunnai ro sipa e. Mestinna di umma'na yappunnai to iro sipa e, yasengnge assininnawa, passininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadir. Ternyata Rasul, iyaro Nabitta passininnawa, tania bawang okkoi rupa tauwe. Tasengnge mai makkedaro Nabitta passininnawa okko bangngi di rupa tauwe, tidak. Tapi okko olokolo'e passininnawa to Nabitta. Aga buttinna? Buttinna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, salah satu hadis dari Nabi, makkedai Nabitta, "Idza sabahtum," yakko maggere olokkolokko, aga pappagurunna Nabitta, "Fa ahsinu dzibha," taroi makanja caramu maggere. Magi nakkelor Nabitta itaro makanja cara maggere, supaya iyaro olokkolo'e de namasessa. Nasaba upanna-upanna masala bateng maggere masessa olokkolo'e. Nattengngi Nabitta masessa gangkanna makkeda, "Fa ahsinu dzibha," pakessingi caramu maggere. Bahkan narampe Nabitta makkeda, "Wal yuhidda ahadukum safratahu," narekko mugere olokkolo'e tari bataro pisomu. Magi nakkelong Nabitta itarengngi pisoe? Nasaba ko makunrui pisota tapake maggere, masessai olokkolo'e mate. Nattengngi Nabitta masessa olokkolo'e. Berarti Nabitta passininnawa okko olokolo'e. Kemudian, pada bangsa jing, okko sijingnge. Apakah Nabi juga rahmat terhadap bangsa jing? Ternyata iya. Nabitta pammase okko jingnge. Ada buktinna. Dalam hadisnya Nabi, "La tastanju bil izam." Aja mupake massetinja bukue. Sedangkan ipake massetinja bukue, Nabi larang. Apalagi ko mutemewi, apalagi ko mujambangi. Kenapa? Fa innahu, nasaba majeppunna itu bukue naseng Nabitta, zadu ikhwanikum minal jin, anrena silessuremmu pole ko jingnge. Jadi makanan jin dalam kehidupan ini iyanaritu tulang-tulang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engke hadir, naccengngi Nabitta itemei, naccengngi Nabitta ijambangi, magai anrena jingnge, jamaah dimuliakan Allah. Berarti magi asenna Nabitta? Passininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Bahkan dalam riwayat, engka nengka Bapak Ibu Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura massempajang subuh, tudang-tudangi Nabitta ko teras rumahnya. Kemudian ada seorang pengemis lewat di depan Nabi. Makkeda Nabitta napodangi ro pengemis e, mohon maaf, iyaro pengemis e podangi Nabitta. Surona Puang Allah Ta'ala. Tellumpenni ni kasi tellung esso de usita anrewe. Bara kuammengngi engka anre ko bolata, tarengnga anre. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasaba taunna passininnawa, giling mita benena. Iya to accana benena, gilinna Nabitta mitai, materru dapurengnge sappa anre. Ternyata degaga anre naruntu, lisi mallaporo. Surona Puang Allah Ta'ala, de tu gaga anre ko bolae. Amo idi de to gaga yanre. Aga nasa Nabitta napodangngi ro pangamisse. Makkeda Nabitta, tabe taddampengika. Narekko anre tasappa ko bolaku de gaga. Amo iya de to gaga wanre. Yakko anre tasappa. Iyaro pengemis e, purani podangko Nabitta makkeda de gaga anre, tetap dia berdiri di hadapan Nabi. De namelo salaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan napodang lalomi Nabitta. Aga napodangngi Nabitta? Makkeda ro pengemis e, iyako de gaga pale anre aja'na. Te bahasana pengemis e. Iyako de gaga anre aja'na, tapi aludungenna itu wajaju tapakewe. Iya banna tu wajajutta tarengnga tapakewe. Millauwi wajajunna Nabitta napakewe. Iyaro Nabitta yellau wajajunna, degaga cai-caina cedde mua. De napada idi Bapak Ibu, kira-kira ko engka pangamis, parillau-rillau makkuaro kedona nulle kapang minri pallata. Tapi Nabitta, de namacai, biasa-biasa. Bahkan napodammi ro pangamis e. Aga napodangngi pangamis e, tabe taddampengika. Magi narekko aja nawalekko i wajajue. Nasaba iya wajaju upake malusani. Engka wajajukku baru, tuli upake lo masigi e, make ro walekko barue. Makkeda pangamis e, cocok ni, iyanatu pale barui talengnga. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sebenarnya ini adalah contoh dari Nabi untuk kita umatnya. Napaggurki ro Nabitta, makkeda ko to mabbere makanja-kanja yabbareang. Iya ko to mabbere makessingi yabbareang. Iyanaro salah satu sifa'na Nabitta, makura-kura umma'na maccirolaiwi. Magai, nasaba idi terkadang, iya ko meloki mabbere, anu icaccai yabbareang, anu maja yabbareang. Engka beppata. Iya ko silalota mabbeppa, de tarengngi bali bolata, iya ko silalota mabbeppa. Magapi ne paletteka bali bolae beppa. Cicappi lanta namawari, yalenni bali bolae. Suleppi monro kulkas e, sulenni monro kulkas e beppae, de marua-rua, kada ale bani bali bola. Idi lagi caccai onconi tauwe. Nabitta tidak seperti itu modelnya. Makanya Nabi memberikan contoh, iya ko to mabbere, makessing-kessingnge yabbareang, jamaah dimuliakan Allah. Maka Nabi masuk kamarnya, ambil bajunya. Nero wajajunna Nabitta duami. Duami tu wajajunna Nabitta, Bu. De napada idi, tamake ko wajajutta. Nabitta duami. Jaji Nabitta napala wajajunna nasaba duami. Naparellu tapahangi di makkunrai khususnya, Iyetu kongka wajaju, Ibu, tuli monro-monro lamarie, de nengka tapake massempajang, nakennaki pakkutana. Sekali lagi, idi makkunrai taperhatikan iye. Iya kongka makkunrai mappunnai wajaju, de nengka napake massempajang wajajunna sipongenna nelli, nappamu matu nakenna pakkutana ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya caranya, iya kongka wajajutta idi makkunrai pake massempajang. Aja to manenna pakei. Idi terkadang manennengngi pake wajaju ipake lo bottingngi massempajang. Jarang tu tau, jarang makkunrai wita pake massempajang wajaju napake lo bottingnge. Wajajunna cantik, wajajunna mabello, wajajunna makanja, masoli, jarang tu napake massempajang. De na melo pake massempajang, tapi melo moi pake lo bottingnge. Semestina tapake massempajang, minimal sempajang sunna. Sekali lagi, Ibu, tengkalingai. Minimal ero wajajutta, Bu, tapake massempajang sunna. Nasaba upanna-upanna engka wajajutta, siddi lemari, dua lemari, tapi de nengka koro wajajutta tapake massempajang, makkada magai, nakennaki pakkutana matu ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Anakna Nabitta. Iyatu pangulutta Fatimah, sitongenna jamaah dimuliakan Allah, engka sadina wedding nellia pakeang. Tapi itu Fatimah ceddemi pakeanna. Bahkan iyaro pakeanna Fatimah iteppang, iteppang, engka pakeanna Fatimah turi iteppang, iteppang. Makkeda iyaro Fatimah anakna Nabitta, de'garo nulle melli baju. Iyaro anakna Nabitta nulle sa melli baju, tapi nalebbirengngi anakna Nabitta mengkoleksi pahala daripada mengkoleksi baju. Tabe taddampengika. Nalebbireng moi Fatimah menumpuk pahala. Iyaro mele nelliang waju, lebbirengngi nassidekkangngi pahala yang dikoleksi, pahala yang ditumpuk daripada baju-baju yang ditumpuk, jamaah dimuliakan Allah. Okkoni kekuranganna makkunrai sesa. Iya makkunrai makkuke, hadirin sekalian, nalebbireng nalappo wajajunna daripada appalangngi nalappo. Artinya waju wedding mopa ipake, makessing mopi, maga mopi, nalebbireng si melli wajaju daripada massidekkangngi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya prinsipnya Fatimah tidak seperti itu. Iya Fatimah, Ibu, nalebbirengngi appalangnge napamegai daripada bajunna napamegai, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Biasa narampe gurutta iye. Wallahu alam, saya belum pernah temukan, tapi biasa narampe gurutta. Iya kongka baju taggattung ko lamarie. 40 ni essona, 40 wenninna ero baju taggattung ko lamarie, na dena mupake iyaro baju lamarie, ko lamarie, maka baju itu akan dihisab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 wenni, 40 esso taggattung bammi de tapakei, nakenna ni pakkutana, jamaah dimuliakan Allah. Naiya makkunrai makkukkuewe, engkana wajajunna makkunrai sitaunni koro, 2 taunni koro lamarina de nengka napakei. Mestina ko meloki lolong appalang, iyaro wajaju abbere abbawanni, assidekka banni, jamaah dimuliakan Allah, supaya kita dapatkan pahala daripada monro ko lamaritta, monro bammi taggattung de tapakei, lebih baik kita sedekahkan, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jaji Nabi dua saja bajunya. Siddi napake massempajang, siddi to napake narekko pura massempajang. Ternyata engka to maccinrolaiye. Ada seorang yang mengikuti caranya Nabi. Iyaro sahabat ero engka wajajunna khusus massempajang. Engka to wajajunna de napakei narekko massempajangngi. Jadi engka baju khusus untuk salat. Iya ko de nassempajang de napakei. Iya pa napake ro wajajunna narekko massempajang. Ternyata iyaro wajajue narekko engka wajaju, iya pa naipake ko to massempajang. Iya ko pajaki massempajang taludungngi. Melo pasiki massempajang tapakei. Puraki massempajang taludung. Ternyata pakaian seperti itu memiliki berkah, jamaah dimuliakan Allah. Makkeda keteranganna, iyaro naseng iya de wisseng maringerrangi ko Puang Allah Ta'ala. Pekkogi cara mingerrangi Puang Allah Ta'ala. Satu, de wissengngi. Yang kedua, de wisseng yasengngi khusyuk. Makkeda kega yaseng khusyuk narekko to massempajang. De wissengngi. Tetapi penuturannya, jamaah dimuliakan Allah, salama engka wajaju, iyami napake narekko massempajang, pura massempajang naleppi, melo massempajang napake, pura massempajang napabbirisi. Ternyata makkedai warekkadanna, yakko upake ro wajaju massempajang, samakku macca mingngerrangi Puang Allah Ta'ala. Samakku macca mingngerrangi Puang Allah Ta'ala, satu. Yang kedua, de nengka uruntu nyameng ilaleng sempajang, pada toha nyamenna narekko upake ro wajajue massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, siaga ganna wajajutta Bapak Ibu, usahakan engka wajajutta ciddi, iyapa tapake ko massempajang kero. Iya ko de tassempajang aja tapake, jamaah dimuliakan Allah. Bisa kita rasakan manfaatnya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna tu matappana Puang Allah Ta'ala engkae hadir, tapi terus terang mawatangngi. Mawakkeda mawatang, nasaba iyaro idi terkadang, iya mato ipake massessa, iya mato ipake massempajang, iya mato ipake jokka, iya ipake massempajang, iya mato ipake majjama bale, iya mato ipake massempajang. Makanya saya sampaikan, usahakan di antara sekian banyak bajuta, engka wajajutta ciddi, usahakan iyaro wajajue, iyami tapake narekko massempajakki, puraki massempajang taludungi, maka insya Allah kita bisa rasakan manfaatnya, berkahnya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Itulah Nabi, dua wajajunna. Iyaro Nabitta nalai ro wajajunna ro, makanjae, narengngi ro pengemis e. Apa yang terjadi? Pengemis ini sangat senang. Kenapa? Karena dikasih baju sama Nabi. Ternyata ro pengemis e, Bapak Ibu, melo tomi balu iro wajajunna Nabitta ro. Mage, butui, tania wajaju nabutuhkan, dui nabutuhkan untuk melli anre. Apa yang terjadi? Dia pergi ke pasar, melo balu wajajunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lettu ko pasae gorai. Nasenningeng melo melli wajajunna Nabitta. Iyana wajajunna tuli napake massempajang. Apa yang terjadi? Dalam waktu sekejap, sikumpulu maneng tauwe melo melli ro wajajunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ternyata, sideppena iro pasae, ada orang kaya. Engka tau sogi tapi buta. Naseddingngi kuro pasae maroa, napodanni budakna, "Tolong kamu pergi periksa. Engka seddi maroa-roa kuro pasae. De wisseng makkeda agaro naroa-roaki tauwe ko pasae." Jokka iyaro budak e paressai, de nasiaga ittana ki mallaporo. Naseng anu, Fuang, pengemis. Naseng magi ro pengemis e? Naseng melo balu wajajunna Muhammad. Makkeda ro to buta e, "Ollirenna. Siagi-siagi nabalukangngi, yang penting kenna moi waramparakku wellini tu." Ollirengnga ero pengemis e. Yassuro molli. Ringkas cerita, walhasil, iyaro pengemis e nabalui wajajunna Nabitta ko to butae. Ternyata ero pengemis e mabbalu, mabbalu tania ellinna. Magi nabalu soli ero wajaju koro to butae. Iya tero to butae, yang penting kenna waramparakku tettai welli. Dia beli bajunya Nabi dengan harga yang sangat mahal. Apa yang terjadi? Nasaba iro pengemis e nabalu soli wajajunna Nabitta, maka iro pengemis e langsung kaya mendadak. Sogi silalonai pengemis e, jamaah dimuliakan Allah. Iyaro tau butae nalai wajajunna Nabitta, nabacangngi salawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nappa makkeda, "E Fuang, nasaba barakka'na wajajunna Muhammad, pakilai matakku." Nalai ro wajajue, nagosokengngi matanna. Apa yang terjadi? Dengan izin Allah, makkitai to butae. Iyaro makkitana to butae, marioni kasi makkita, bukan main. Siaga ittana de nakkita, kemudian dia melihat, dia sangat senang. Napodangngi budakna, "Ettamuna engkamu mancaji budak. De mulle pamerdekai alemu. Saat ini saya merdekakan kamu dengan satu syarat. Upamerdekano, de namancaji budak ko iya, de namancaji ata, tapi seddi syaratna." Aga syaratna? Palisuangngi wajajunna Nabitta, meloni tu kasi pake massempajang. Maka budak ini sangat senang. Nalai wajajunna Nabitta, lari budak e, lottirengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Natarimai wajajunna Nabitta. Alhamdulillah, napodangngi benena. Makkedai Nabitta napodangngi benena, "Mupahammui wajajue?" Makkedai benena, "De upahangi." Makkedai Nabitta, "Upapahangi ko ga?" Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Sitongenna tu nang indi, wettunna wabbere wajajukku wisseng ladde tu, maka de' massicocoki. De' massicocoki wajaju wabberengnge. Makkadako eleng atimmu, maneng kero makanja yabbereang, tennena ro mupake mabbereang. Makanya di meka papahangiko. Iye wajajukku e, tellu tau madeceng nassabari wajajukku. Nomoro siddi, sogi i pangamis e nasaba wajajukku. Yang kedua ndi, makkitai to butae nasaba wajajukku. Yang ketiga, ipamerdekai buda'e ko fuanna nasaba wajajukku. Nappa wajajukku nappunnai tauwe namadeceng. Maga namo sedding decenna tauwe narekko nappunnaiwi sipakku. Subhanallah. Iyana gunana Bapak Ibu to melo mammaulu e. Melo rissengngi ro sipa-sipa'na Nabitta, magai nasaba wajajumi lagi nappunnai tauwe namanyameng. Wajajumi lagi nappunnai tauwe namadeceng. Maga na decenna siddi tau narekko mullei mappunnaiwi sipa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan saya sangat yakin, yakko bupati mappunnai sipa'na Nabitta, seddi kabupaten manyameng. Yakko gubernur, seddi provinsi manyameng. Yakko presiden, maka seddi negara manyameng. Narekko nulle mappunnaiwi sipa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Agaro sipa'na Nabitta, dan sifat ini Bapak Ibu, kalau menurut pribadi saya, tongengi marejji tapi luar biasa alebbirenna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka tellu sifat Bapak Ibu, ya, sifat ini sangat luar biasa. Salah satunya, makkedai Nabitta, "Wa'fu amman zalamaka." Yakko engka tau peddi-peddiri atimmu, narekko engka tau gau bawakko, nengka millau addampeng, addampengi. Jadi Bapak Ibu, yakko engka tau peddi-peddiri atitta, solangi atitta, nengkero tauwe millau addampeng ko idi, addampengi. Bahkan amode millau addampeng, addampengi toi. Kenapa? Nasaba uppanna-uppanna tulle maddampengeng seddi tau hakikinna. Massiddiki sibawa sipa'na Puang Allah Ta'ala. Aga sipa'na Puang Allah Ta'ala? Al-Afuwu. Aga yaseng Al-Afuwu? Allah Maha Pemaaf. Makanya Bapak Ibu, tabe taddampengika. Magiro Nabitta namalebbi? Parellu papahangiki iye. Iyetu Nabitta namalebbi, nasaba sipa'na Puang Allah Ta'ala ada sebahagian pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji itu Puang Allah Ta'ala mannessai sipa'na, maddupai sipa'na okko Nabitta. Nasaba simestinna iro yasengnge sipa, Pak, de nawedding ibicara. Sekali lagi, iyaro yasengnge sipa mesti ipaddupa, Pak. De nawedding bicara mi yasengnge sipa. Mesti yasengnge sipa ipaddupa, Pak. Makkoi carai mabbicara, makkoi kedo-kedoe, mesti ipaddupa, Pak, ipatalle, Pak, ipannessa, Pak, yasengnge sipa. Tallega Puang Allah Ta'ala, pitakki sipa. Mannessaga Puang Allah Ta'ala ko yolota, pitakki sipa. Kan Allah tidak nyata dalam pandangan zahir manusia, pitakki sipa. Nero yasengnge sipa mesti mallaherang, Pak. Oh, kasi makanja tongeng sipa'na iyanu mabessa, mabbicara magi bisa makkeda makanja sipa'na. Kan mitai. Kan mitai diri sekali, magi bisa makanja sipa'na Nabitta. Nasaba tallero sipa'e. Nairo Puang Allah Ta'ala, de natalle pitakki sipa. Tapi subhanallah, iyaro sipa'na Puang Allah Ta'ala napannessai, napallaherangi ri siddie rupa tau riasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam Al-Quran, aga naseng Puang Allah Ta'ala ya Qurangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh di dalam diri Muhammad itu terdapat suri tauladan yang baik bagimu. Magi napodaki Puang Allah Ta'ala makkoro? Nasaba secara hakikat sifatnya Allah nyata pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabitta malebbi nasaba sifatna Puang Allah Ta'ala engka ko Nabitta. Makanya di dalam Al-Quran di ayat lain Allah mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Nasuroki Puang Allah Ta'ala maccinrolai Nabitta. Magai? Nasaba okkoi Nabitta nyata sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, yang penting meloki sadar, yang penting meloki mainga, yang penting meloki hijrah, amalkan itu tadi ayat. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," ila akhir ayat. Amalkan ini setelah selesai salat. Yang penting meloki hijrah, meloki mattongeng-tongeng makanja sifatta, meloki mattongeng-tongeng mancaji tau makanja, tau madeceng, tau makessing sifatta. Amalkan itu setiap selesai salat, maka insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala kita akan memiliki akhlak yang mulia, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Jadi, saya katakan kepada jamaah, makkedai adanna pattasawufu'e. Ada pattasawufu'e. Aja mumate iyako degaga sifa'na Puangmu mappunnai. Sekali lagi, aja mumate narekko degaga sifa'na Puangmu mappunnai. Maka tugas kita saat ini, Bapak Ibu, iyako lettuki matu bolata, tabukkai Asmaul Husna. Nappa tasappa, kega sedding okkoro sifa sicoco ri seseta, iyana tala. Kega koro sifa kada, iye sedding manyameng, cocok ka iye. Iyanaro tala, Bapak Ibu, minimal siddi sifa tala. Contoh misalnya, Ar-Rahman, Allah Maha Penyayang. Yakkero tasedding cocoki, inaro tala. Maka Bapak Ibu berusaha menjadi orang yang penyayang. Ketika Bapak Ibu menjadi orang yang penyayang, anak-anak kita sayangi, sesama kita sayangi, makhluk Allah, ciptaan Allah kita sayangi, maka insya Allah kita akan menyatu dengan Ar-Rahman. Makanya Bapak Ibu, engka seddi tau, dia berusaha memiliki sifat Ar-Rahman. Iya ko nato'i namo. Iya di Bapak Ibu ko natoki namo. Tellu koro bali bolata ro, tellu bola mengkalinga narekko itampai. Purasi itampai galullu-galullui Bapak Ibu sampai hancur itu nyamuk. Tapi narekko panyayanni seddi tau, nasaba napahanni, Bapak Ibu, nato'i namo nawarrungi. Pura runtu yaye. Engka tau makkoro ji utanai makkarekappa. Magi de taunoi. Naseng, ndak boleh, Nak. Kenapa harus dibunuh? Kenre kasi belo manre ero narekko tania idi anre matoro nanre, dalle matoro naseng napu dalle. Subhanallah. Kemudian yang kedua, ada sifatnya Allah, yasa Al-Quddus. Allah Maha Suci. Yakkero taseddi bu tapoji, iyanaro tala. Artinya kita berusaha menjadi orang yang suci. Yakko iye tala, maladdeki tu manini. Jangankan sesuatu yang haram. Amo ipagajiki pegau anu harang, manre anu harang, jama-jamatta harang, de tamelo pegau mage, tuli meloki pancaji aleta mapaccing. Jangankan sesuatu yang haram, sesuatu yang subhat, artinya, antara halal dan haram, maladdeki manini, de tamelo malai. Kenapa? Nasaba tuli meloki mapaccing, jamaah dimuliakan Allah. Sehingga orang yang seperti ini, Bapak Ibu, insya Allah, anrena makanja, balancana, jama-jamanna, maladde mataliti. Kenapa? Tuli meloi mapaccing, jamaah dimuliakan Allah. Ketika engkau menjadi orang suci, hakikatnya engkau sedang menyatu dengan Al-Quddus, sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ada teman saya, aga upodangngi, tabe, tasappa garekkoe, kega ko sipa taseddi tapoji di. Ternyata aga napile, dia pilih, Bapak Ibu, Al-Wahhab. Aga artinya Al-Wahhab? Allah Maha Pemberi. Upoji naseng iya, iya Ustaz. Makkarka, insya Allah, iyanatu tapake di. Ternyata Bapak Ibu, alhamdulillah, mabbarakka iyaro sifae. Aga artinya Al-Wahhab? Artinya Al-Wahhab, Allah Maha Pemberi. Puang Allah Ta'ala maserro mabbere, mabbere, mabbere. Itu sifatna Puang itu di mabbere. Puang Allah Ta'ala punna sipa iya. Mabbere, mabbere, mabbere. Tapi engka tau lino napoji mabberewe. Kira-kira tau aga senna iya? Tabe, iya riasengngi mabbere sipa'na Puang Allah Ta'ala. Puang ini punna sipa, yasengngi mabbere. Tapi engka tau lino napoji mabbere. Kira-kira tau aga senna iye? Tabe, makkedai pattasawufu'e. Bahasa tasawufu'na mi e. Mapuangngi atae. De nakkeda mancaji puangngi atae. Mapuangngi atae. Magi na mapuang atae? Nasaba iyaro atae nappunnaiwi sipa'na puanna. Makanya menre kedudukanna makkada mapuang. De nancaji puang. Tania puang, tania. Mapuangngi, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Nasaba nappunnaiwi sipa'na puanna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engkae hadir, iyako meloki matanre darajatta lino ahera, kata kunci, appunnaiwi sipa'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ada teman, aga usuro sappai, kekata sappai gare, aga tapoji. Nabaca, nabaca, anu napile, Al-Latif. Al-Latif napile. Aga bettuanna Al-Latif? Allah Maha Lembut. Bettuanna Al-Latif, Allah Maha Lembut. Subhanallah. Taunna Bapak Ibu, maka lembut. Lembut sekali. Mabbicara lembut. Lembut mana batena mabbicara, kedo-kedona lembut, olina lembut, suaranya lembut. Kenapa lembut? Nasaba tuli melo i massiddi, tuli melo posipai, yasengngi kelembutan, jamaah dimuliakan Allah. Itulah Al-Latif, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Okkoni monro kuncinna, Bapak Ibu. Kunci dari seluruh sifat dalam kehidupan ini, itu ada di dalam Asmaul Husna, Bapak Ibu sekalian. Kemudian ada juga sifatnya Allah dalam Asmaul Husna, namanya Ar-Rauf. Apa artinya Ar-Rauf? Allah Maha Belas Kasihan. Iyaro Puang Allah Ta'ala passininnawa. Ternyata yasengnge passininnawa sipa Puang. Tania sipa tau lino ye. Sipa'na Puang Allah Ta'ala passininnawae. Makanya, yakko engka tau passininnawa, maka secara hakikat dia menyatu dengan Ar-Rauf, sipa'na Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, ada teman, alhamdulillah, dia berusaha memiliki, dia berusaha menghampiri yang namanya Ar-Rauf. Apa yang terjadi? Taunna Bapak Ibu passininnawa. Yang penting tu mabbicara, maka engka to kasi iyanu, amo kasi melena balanca bakato rejjing, amo meloe kasi nanre bakato. Terrini Bapak Ibu. Silolota mabbicara tappa terri, dia pulang ke rumahnya, dia ambil uangnya kalau ada, kemudian dia sedekahkan kepada orang itu. Sebab kenapa? Dia memiliki yang namanya Ar-Rauf, Maha Belas Kasihan, jamaah dimuliakan Allah. Passininnawa tomatoakku engkae hadir. Jokka lo pasae, jokka lo tokoe, jokka lo siddie tempat penjualan. Aga mi nelli melo melli baju, aga melo nelli melo melli sulara. Sisenna lalo ko pabbalu ladangnge, lalo ko pabbalu lambace, lalo ko pabbalu kajue, matti pabbalue. Aga naseng pabbalue? Tabe, Pak, leppakki kasi melli ladakku. Leppakki, Pak, melli kasi lambaceku. Mappammula puraka massempajang subuh utuna. Depa gaga, Pak, tarala kasi lettu makkukkue. Tappa terri, jamaah dimuliakan Allah. Mitti wai matanna, nalai dina, nelli lambace, nelli ladangnge. Padahal tania ladang mi nelli, baju mi nelli, songko mi nelli jokka lo pasae, tania ladang, magi nelli ladangnge. Aga saba'na nelli lambacena ri pabbalue? Passininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Dan ini yang kurang terhadap kita, Bapak Ibu. Iyana kurang. Terkadang kita banyak uang, tapi terkadang laloki, Bapak Ibu, irite siddi tau kasi mase-mase, kehidupannya sangat dibawa kesederhana. Engka mai dita mega, tapi de nakkeda massinyawata mite, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pernah saya sampaikan, Bapak Ibu, engka seddi tau, iyaro bolana nalai losoangi. Nalai losoangi pengata bolana. Sehingga aga natorangi kasi bolana karoro. Karoro natenna nasaba tau peddi. Orang miskin ini jamaah dimuliakan Allah, karoro nataroangngi bolana. Yakko bosi terri marana mallobine. Terri ko bolana hadirin sekalian. Sementara tetangganya orang kaya semua. Tau sogi maneng ye, sidapi bolana Bapak Ibu. Engka pammanu, engka paggalung loang, engka pangusaha sideppena bolana. Tetapi iyaro tau sogie sideppena bolana, tania tau passininnawa. Sehingga apa yang terjadi? Mitai-taimi terri jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tahu kisah ini, Bapak Ibu, terpaksa loka mitai. Saya ingin buktikan, makkotongeng ro gagae. Ternyata jamaah dimuliakan Allah, mabela mopi utiroi, terrika jamaah dimuliakan Allah. Kenapa saya menangis? Saya bawa dalam kehidupanku. Maga tasedding pappineddikku, narekko iya makkoro kondisikku. Maga usedding pappineddikku, narekko iya makkoro kasi digapang ata bolaku, bosi mabbosi-bosi, palla, mappalla-pallaki jamaah dimuliakan Allah. Terpaksa Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jokka kalo ko Pangkajenne. Lokoro engka kampo yaseng Bacu-bacue. Engka koro pabbalu kayu aju-aju bekas, pabbalu sesse bekas, asennero pabbalue Guru Saleng. Dan bisa kita tanya itu jamaah dimuliakan Allah. Jaji lokka koro Guru Saleng. Kebetulan kasi nissenga, "Ustaz, aga tu kareba?" Maka anu guru, meka kasi melli sesse bekasta, sibawa aju-aju bekasta, nasa meloki magai. Makkadaka, "Tabe guru, engka kasi tokkoro nala losoangngi bolana, depa kasi nulle mateki, jaji bosi kasi mabbosi-bosi, pallai mappalla-pallai turi terri kasi ko pole bosi marana mallobine. Iyaro kasi massi nyawaku mitai, mega mo kasi koro bali bolana tau mampu, dema kasi namassi nyawana mitai." Makkeda Guru Saleng, "Pakkoni stase. Aja namucuritangnga iyetu." Terri Guru Saleng ucuritang hadirin sekalian. Aja namucuritang usah pakkobanni. Lisuni lo kampotta, alaki oto tare. Te bicarana, alaki oto tare, ala tokki tukang kayu. Sininna kosonna bolana itu tauwe. Iya mana pattanggungi lettu selesai. Subhanallah. Apa yang terjadi hadirin sekalian? De useddingi aleku. Upodangngi Guru Saleng makkada, "Terima kasih banyak, Guru. Eganna tau de nulle pada idi, eganna tau nalebbi rebbammi turi taroi dina ko bolana, taroi dina ko bangnge, daripada menjedekahkan seperti kita." Matterima kasih ka, insya Allah nasellengekki Puang Allah Ta'ala lebbi maraja pa. Apa yang terjadi hadirin sekalian? Malana oto tare, mala tona tukang, walani sampai kayu dibawa dikerja sampai selesai. Alhamdulillah, tomatoakku engke hadir. Ternyata Bapak Ibu, apa yang kita sedekahkan itu ternyata diganti oleh Allah dengan yang lebih banyak, jamaah dimuliakan Allah. Ternyata Bapak Ibu, dena siaga ittana tomatoakku engke hadir, macinnaka mabbola. Tabe, dena siaga ittana Bapak Ibu, macinnaka mabbola. Tappa engka anggotaku ko daerah Werrangnge, pabbalu Jiseppu, "Ustaz, engka seddi kareba meloki mabbola, ka iye silessureng." Loni mi naseng, "Ustaz." Ala bandi naseng aju, Ustaz. Idi mani naseng, sese mita pampeng adui. Alhamdulillah hadirin sekalian, seddi oto aju seppu hadirin sekalian, narenga, ina rupaki mabbangun tomatoakku engke hadir. Makanya biasa orang tanya, "Kenroki naseng mala di Ustaz tapake mabbangun?" Terus terang, banyak pemberian orang hadirin sekalian. Makanya saya sangat yakin dengan sedekah. Ketika engkau ikhlas membantu orang, ketika engkau tidak hitung-hitungan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah juga tidak pernah hitung-hitungan terhadap dirimu. Makanya tomatoakku engke hadir, usahakan Bapak Ibu, kita harus usahakan ini, bantu orang. Aja tamitau bantu seddi tau, insya Allah seddi wettu matu engka to tau bantuki Bapak Ibu. Iya Bapak Ibu, ko mammotoroka, paccoka sellang-sellang. Turi engka tu iya sellang upaccio Bapak Ibu, iya ko mammotoroka. Aga gunana sellangnge? Siapa to kasi engka to cappureng binsing, lau sellangengngi binsikku waleangngi untuk napake mappasidapi lettu Pertamina atau lettu pabbalu binsing, turi paccoka sellang-sellang. Apa yang terjadi? Engka nengka wettu iya cappureng binsing, manengka engka toto sellangekka Bapak Ibu, binsinna napalette ko motoroku. Subhanallah. Ini sesuatu yang ajaib dalam kehidupan ini. Iya ko tamaka Bapak Ibu ko warungnge, nasaba terus terang, iya ko biasa ka tama ko warungnge manre warung, de tu nengka iya uang pas utiwi. De welo tiwi manre ko warung ko uang pas. Turi lebbi riku, magai siapa to kasi engka tau di wajarang. Ternyata jamaah dimuliakan Allah, engka sahabatku manre, masi-masi taunna jamaah dimuliakan Allah. Upodangngi ro pabbalu'e, maka ka mika majareng iyaro. Terpaksa wajareng. Apa yang terjadi? Di lain waktu, Bapak Ibu, tamaka manre, koro mika makkamaja. Mettero pawarungnge makkeda, "Iye, jangan mi kita bayar." Engkana to majaraki, makkedaro to makkamajae, aja mupodangngi usta'e, makkeda iya majarengngi. Terlalu kontan jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita, jangan pernah ragu dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan kita rajin sedekah, hadirin sekalian. Saya sampaikan sama istri, sama keluarga, ya koloki pasaing di melli bale, masawala-sawala di alli kasi megega. Alliki megega bale, lettuki ko kampongnge, alengngi tauwe bale, talakangngi tauwe bale. Kenapa, hadirin sekalian? Di zaman saat ini, di zaman sekarang ini, Bapak Ibu, eganna kasi tau manre nanre bawami, degaga pakkanrena. Dan sering saya temukan, hadirin sekalian, mega ladde uruntu tau, hadirin, manre kasi pejjimi ladana turi nanrea, de nengka nelli bale. Kenapa? Makurang kasi ekonominna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ku masawala kehidupatta, koloki pasa alliki megega aja na pas-pas. Sampeki di rumah attalakengngi ero bale, attalakengngi, jamaah dimuliakan Allah. Yakin dan percaya, apa yang kita kasih kepada orang, insya Allah nasellengaki Puang Allah Ta'ala lebih maraja, jamaah dimuliakan Allah. Ini semua terangkum dalam satu sifat yang sangat mulia, passininnawa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, yakko iye sifat tappuna yasengnge passininnawa, de tullei majai ko lino. Yakko iye sifat tappuna de tullei sisala-salai, Bapak Ibu. Kenapa? Nasaba turi massi nyawata, massi nyawata mite beneta, massi nyawata mite tomatoatta. Jadi de tulle gerra-gerra ambotta. De tulle gerra-gerra indotta. Kenapa? Nasaba tuli massi nyawata mite tomatoatta. Dan itu yang hilang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, salah satu cara untuk menyatukan diri dengan sifat-sifatnya Allah ini. Siapa tahu ada jamaah yang sudah mendapatkan hidayah sehingga metta laleng atitta makkuke makkeda, "Meloka matu ko lettuka bolae, sappa koro kega cocok sifat, wala koro Asmaul Husna." Begini caranya. Iyako engkana matu taruntu sifat, Bapak Ibu, usahakan jadikan wirid. Misalnya meloki mancaji tau passininnawa, Ar-Rauf, jadikan wirid. Tapancaji wirid niro, "Ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf." Jadikan wirid, jamaah dimuliakan Allah. Sedikit-sedikit baca lagi, sedikit-sedikit baca lagi. Maka insya Allah suatu saat nanti kita akan menyatu dengan sifat yang kita jadikan sebagai wirid di dalam kehidupan ini. Subhanallah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, mohon maaf kenapa saya ini sampaikan kepada jamaah, karena ini menyangkut masalah sifatnya Nabi. Itu narekko to mammaulu, Bapak Ibu, salah satu intinya melo irisseng sifatna Nabitta. Ternyata sifatnya Nabi itu, jamaah dimuliakan Allah, ada sebahagian sifatnya Allah pada diri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah, Bapak Ibu, apa yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Semoga apa yang kami sampaikan ini ada ilmu yang bisa kita terima untuk kita amalkan dalam kehidupan ini. Kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.